Bisingni romwi deramungo klaijak 22 Kathalia Rajapur Mirza constituency ni bisingo khopjak Jagat Das Bairagipara JB School. Kwraksalo a school nok visit khlainani thangkha kwtal MDC David Murasing. Visit khlaimani yagulo a rung nokno kwtal khe swnamnani bagwi dagimung rwkha kwtal MDC David Murasing. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi saimankha, swkangni MDC no a rung nokno swnamnani bagwi sajakmani yagulo phano mungsa saktarmung harjakliya hwnwi paithago abo hai rung nok deramungo klaiwi rwng swrwngnairok jwngjalo klai tongmani koktwma mankha hwnkhe no kwraksalo thangwi sogwikha kwtal MDC David Murasing. A rung nokno visit khlaimani yagulo bini naikolmung bai dakti dakti a rung nokno kwtal khe swnam rwjaknani thangwi tongo tabuk. Chini tini je Jogdal Borgi JB School, bigoto 2 bosor dhore chini tini baijak tongmani. Chwng bigoto o chini je MDC tongmani ro Padmalochan Tripura, chwng bono ro bahut kagoj potro joma rwkha, school ni photo soho chwng WhatsApp twi batukha thangwi bo rikha, kintu bo chini school no phaibo naiphailiya, thik bo khlai rwliya. Chwng tabuk hingkha khe chwng miyaphuru chini je abo sopot grohon wngmani pore bo chwng chini Kathalia Mirza Rajapurni MDC Sir David Murasing chwng samo loge loge tini phaiwi, phung aisa siri phaiwi no tini chini school no tangnani bagwi uddog nakha. 1.5-2 বছরে এই স্কুলটা এভাবেই ছিল, বিনা ছাদে ছিল, কিন্তু এখানে গতবারের যারা এখানে দায়িত্বে ছিল, যারা এখান থেকে ভোটে জয়ী হয়েছিল, ওনারা কেউই এই স্কুলটার জন্য, মেরামতের জন্য কেউই উদ্যোগ নেয়নি গত 2টা বছরে। ঠিক তো না? ঠিক তো না? আইসে না কেউ? আইসে না, না? কিন্তু আমি গতকালকে শপথ নেওয়ার পরে মিস্ত্রি সময় আমি আইয়া পড়ছি। আর আমি কথা দিতেছি না, কাজে দিয়ে আমি করুম। এখানে এখন ঠিক আছে, সরকারি ফান্ড টান আইতে টাইম লাগবো, কিন্তু আমি নিজের উদ্যোগে স্টার্ট করে দেবো। ফান্ড টান পরে দেখা যাবে। তো এখানে এখন টিন লাগানো হইব, ভালো মানের টিন, এতে মিস্ত্রিরা আছে। তারপরে এখানে কালার করা হইব, এগুলি সুন্দরভাবে। তারপরে এই যে ভিতরে কি আছে যে সিলিংটা একদম সুন্দরভাবে করাইব। বাস, আমার দায়িত্ব, আমি রাজনীতি করতাম না, জিততে গেছে, আমি রাজধর্ম পালন করব, যথাসম্ভব চেষ্টা করব। Laithangnai bisingni romwi deramungo klaijak 22 Kathalia Rajapur Mirzani Jagat Das Bairagipara JB School. Paithago a rung nokno kwtal khe swnamjaknani naimano twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Santribazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang.